Plus blok anu blok koi. Koi blok. Koi PWD cerita tu nang sa. Koi PWD kan lu. Koi. Sabo. Sar hingkai norok tamni bagai coba nama mereka tini bathak logo do saga. Balakin hambai cini media persons no. Jung tini je sabisa asram barim bising khobjak je cini purbo singisara disiblis oja khorokcha cini ward no cini khorokcha sengkrak becin to pramotana hamjaknai bini soricaya ni bagai bisi kolokmano soricaya ngai tongman bisingo bo lagma sasoi tangka thanai saptani bisingo gaichung tini borok chini chaya chui ajaro chono logeri tongo engke borok hai borok no ba jekono chini public no chini maharaj ni dagimung tongo chugya jarawa borok rok ni nokong bai tongma jaro no chubana ni bangai chunga bhai kena tini khab salai chini je chuktui chung joto jaga chini district ni chini working president chini jaga phaiman jak chini purbo singisara bc ni chairman tei behlabari bc ni chairman tei chini block ni chini adong rok chini santosh tongo jaga chini block ni vice president chini takokra da subol singh abai ke chung kobongma chini sengkrak tipra mothani pal baksa gai tini borok ngai nokong chaya jarawa chung chubana hinai boni paithak ni khaksama pandani bagi chung chubana hinai tini yapri sewi buskanga ogai phekya boni nokongo tini no paithak ni sabongo chubana bagi sisa chini je chuktui jan je yak phorai je chuksak chung borno boni nokongo tini no paithak ni pandawo chubana hinai chung borno yapar manka tei borok buchuno umai jarawa chubana ni bangai yak forma mangai chung tini borno chubai manka bangai borno belake hambai je chung mai kana bus kangai salo boni nokongo ama hai chugya jarawa chung teo chubawai bong nog nokongno ragriwi thanani langma soji thanai hingga chini khorokta sengkrak chini takowakra ronesh deborma bo tini baiki sapta kaisa rongkha haipana jungjalo klaijak sal kudukma salono haipan chung tini bono bini paithak ni salo abni sikango chini kobongma jarawa chini borok phai chini kobongma chini mothani borok phai chubakha borok no haipano bini lagmano chung narokui manliya hingga chini mahai jarawa chung borok no chubai manka ngai balakhina khaksangma te joto phai oja warriors no nor joto logiriwai tini chubai mamongai joto no balakhina hambai mariwo norni bisinti nor palbaksa chung joto palbaksa khaima bisinti tini bong nokongo kisisa bongni pojano chung helang rimana hinai khakawai tini bong no chubai manka hambai Sar hingkai ang sungnamu sungono dabu jeratai to edisi manmani tibra mothorok phaimani prai 3 year katete ingkha daw ponto state government mangsi salok tongko kai norok boroni rangmani norok mai ke subalai ba tam interest engui norok 3% no mai ke subalai Hambai beranya hambai sungma magai chini media person sono apura buibasono baksa onek sungnu social media ni bisinti no baksa comment khayo yang rangnao hei se rogene kintu abo ya actually sung sanam sungma gabuno sung jotono gerei sini tipra mothani naharmuno sung poila NGO khaipro hatino sung sini lukurongno eba sin tipra sado phano sung suba su khaima bisintino sung tawhujura sin tipra motha sini mung tongo sini bubagra bisinte amna sung sanam sungma hekai tini bo sung haino hai sung keboni suba suya sung jotono oro sung je phoreso tongnai eba baksa phaya tongo jotono bo 10 taka bo 20 taka bo 100 bo 200 jar je man sakai sung pal baksa kok baksa kai sung suba manango obo kebni kuno phanya na state ni na edisi ni obo sung jotono sung personal jar sung mantri sung palkai suba laiman klayo obono sanam sungma kai tini chini taku rores ni kono sung kicha sanam sungmango tam himale bo saksuri hamia prai koyek bosor ongjangno tam himale rang puisa kiriba sin tibrasa sung besirwang kirei sung saima mani kai bini bokhrogo kaisa dokuma hote tam hinai bokrok thui jomikha thui jomongai rang puisa kirin bagi kirijaba tini rang puisa donghala ayara saiba bairo gofang klangi phunu kagele botisa bachima khamo ba thangima khamo bin umor kintu ba tini rang puisa kirin bagi sung obono time to time sung thimote chubai mali aba sung susubona moto sini ophan kirei kiri phano sung kisa misa riwi chuba laikya kintu phano boron naruk maliya bini tini nokhungo tamna bini income khne tep kep gurei bosi chala saijong
tei bini logi tongo tei bini charai buri simi mangni tongo 6 bosor masa tei 12 bosor masa borok ni kuno gang purei kerja ba awon bagai no bini saksuri hamen bagai botini doktor go kaham kai treatment khaiman bagai umur soksu ya thani thima klaika amoro sung ni jibo belai khai tamnai khadujak eba bukharok belai khai tong thogia ba haimya haipano ko kurei tamnai kaitoni musungma bisintino ungkhanai ni khakayo musung yaphano sung chini borok sung sina musung yaphano ba na umur yaphano kaitono ungmani bisintino ungkhanai ni khakayo sung kha hamyaphano sung tini palbaksa kisa suba so khaimaka abono sung sanama songmango Enggak yang te te sungsinai paitago. Tabu to social media juga nor tanggi mau ke lukorok no phunung na musung ba phune keng yada ba kabung mo borok tangi phunuk mo herok hinmane nugota nok tangi phunung musung kisa sagre hambai abono sung phunungmani abo actually sung chini tamne sung nijini saksa kotor khanya bagaya ba sung nijini borong manna bagaya chini phunungma ngai sung abono social media jogbo agiro oro nukhana chini tipra mutha ungman hoiteci puila jekono party tamnai buino subasu khaimani chungnugo hina ang khakhayo age dogo jemon de IPF te BJP phanga ba CPF phanga age dogo no nukhana kono oba haike subasu khaimani chung nijibo nugya ba khaima bo krei kintu jokhon te chini bobagra NGO hini chengkha NGO hoitino chini bobagra subasu khai no tini baksa onyo party ro chini subasu khayo chini mothato chung khain dong all tripura aba haike khain dong chung nijibo khain dong kebo thaglaya chung tibrasa khabaksa phanbaksa kai chung oba haike chubalai dong o chubamani jinis no bui rungthung ba surungtu nei kuna kuni je chini tibrasa tongnai lukurok noni social media ba noni channel bisintikai bui nugui surungtu hiniche chung obo rimaningo Engkai nono to tipramo thani sengkra rok hamjagui kisa misa chuba phika nang tam sanai bang baga. Ang bong no mo hai kuri jara mo borok no suba ma bagai hambai mari u tam ngai sung bo ke tam khaina ni tam ka khaina ni borok kita misa suba ma bai amma bai da lai mana bong nang belai belai ke ham Bumung kya sagra. an mo protima de borma O kamin bumung khai. lat habari